Anganba 2000 की मतम ने अमेरिका की कैंसर सारी बसर से निशा साहब चोंगलम चादब लुटपाट हुरान चिंथीना धनब लेंगाक लेजरगसु गेंग हेन खुदकन पांगनब कांखोंग चादब इमुंगतन धनब मफम अमा ओइरमे सिगुम्बा मफमसदा केलिन स्किल्स कौबी अंगांग नुपिम जामखा पिकलिबा मनाउ निपानिगा लायरबना चाखुम मिरांग थुरबा इमुंग अमदा लेमिनरमे मराइबुक थीरबा अंगांग हमसिगे अपोकपि ममाद हिंगली अदुबो अंगांग पोकलिदि खंबा योगलिदि खंगदबा ममा ओइना तौबना पिकलिबा मसासिंग हुंदोक्तुना नोंफुंग गानबदगी हौगतुना चटकिबदुना नुमित 10 कुनि फावबा युमदा हंजिलकंदे सिगुम्बा कांखोंग चारबा इमुंगसदा चही मापन तंगाइरबा केलिन माना चागदबा चिंजाक मौपानी पानीदा पिजदुना मतम चुपदा मबुक लामदुना तले मौपानीबु यिंगसनबा सेनबगी दायित्व खुदिंगमक केलिना लौरमे ममाना कदाइदा किदौरिनो खंगदा थाइन हंजलक्त्रबददी मबुक लामन मपी चदुम तादुना लेरिबा मौपानीगी मबुक थलनब होनरक्ता केलिन अचापट हुरान भौरखी मापट हुरालेको हाइबसकी वखलदा केलिन अंगांग ओइजरगसु निंगमदबा नुंगाइदबा फावजरमे अदुबो मौपासिंगी नुंगसिबा मदि अराम खरांगमना पुनम ngamhalle tongnindrasu tawhalle mamampada kiduna nauthi shaduna lejagadab sei matang staida ain kaibu thabuk tawrubagi ningamdabado chahi mapan gi kelindasu phawrare angang gi hongnabi mawpani pani tudi mabuklam kana kaplagasu ayama matamda makhoinidi tumba sanaba tawduna tale adu kelini kadai mawpani bo horena kari pizani khanbada madi matam ayamada thongnau mayada phamduna ungduna tale Mamana makoi nungsiba khangdragasu kelina mapani pani bu nungsijabadi changdamna famleitaba thaktune mana thongnau mayada mapanda yengduna nungtigi phambaduda nungtigi chap manaba pungpham waida nipa ama maga michana ba horakhi mabuk phaba manu nipadu nungtigi chap manaba matamda moy adwaida sum lakdudi kelin nipaduna lakan matamda thoina thongnau maya chentoktuna ngai bhorakhi Nongmadi kelina nipaduda makhud hairui nipadu sumamon noktuna makhud hairaga he hairi nipasigi maming Jeff Kelvin kawe police ni lamtungak sinaba laiba petrol officer ni nipasna nungtigi moy adwaida lagtuna maga michana badu kelin gi wakhalladi tan chanabani dana khanjarame adu tasengmadi mana sathab huran badu khangbadagi Jeff mabu senaba laglibane Matangsta petrol officer Jeff ki yam phidam ningai oiba phirep ama haragade kelin achata khurali haibasi mana khangla matung ma kelin gi mramda ticket pawrakhi kangkhong saida imungduda mopani bo pikli bimana mama sakni yoksariba kelin gi nungsiraba punsidu hek khangpa mikuptagi thawjal haidaba officers na kelin bo warak libani haiduna ngang cheidunu pailaitrabe ngang sigi mathamoi sonba pamkide ona dainabada maraibak thiraba ngang humdubo lambi thokpa khuding senabi gi haina oina lepki Kelina thongnau mayada leptuna makhud hairagadi masin mokpa homdo pattanungda thokpa yaudi khanjaraga Jeff masum nokphetongna khud hairamaga hege khalakpani asumna Jeff amadi Kelin khud hainabasi nongmagi soifadraba thawdawa moina chatharakhi amambagi masak oiraba Kelin gi piklaba punsida thawjal haiba Jeff ki thamoi singna nokpa momon minokna achoba maina mamagum atinba mitkup kharadangi oirabaso hege ngalhanbi Jeff over the Kelina kya dharawjaba Numit 10 mukki matungda nongma thong thin bataidana kelin chenthokna thong hangtoklubada nokfetona Jeff leptuna leramki kelin di mama rangadra khalubani adugo maga nungti khud hainaba magi police ka kadu rambada changakna duna lei Jeff na hairi abem kaka sum wari sagni changakpani kaka nungti gi noi swaida sum lakani noi kanam ki beya deko award paler so kaka dum hairo bap tare ko Pare pare, kaka chale chale. Jeff ki thawsal irik phangbada kelin afaba tawrib Jeff kum maso hing chawraga leiba ki afaba tawge haiba tungba achauba hakkan ma chang khorakhi hakkan sigi sapudagini masigi wari simama leiba puning huwa wari morak tawribase Jeff mayum gi achin bamadagi numit mangani suti lawru matung ningthau kabun mit amada kelin gi leikaida petrol mu halakhi karino maside Mabu grit tawgadabagi
ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯃꯥꯡꯖꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ihul lamsu phawri je brab samsindana thong thille thong du di manungdagi lolibane adu achippa natra pakhum amada phangde hanna na gawda tamalak trabatu je parab thona du kawthek tuni mungda jensile thong e kansalak pada mamin uri badrisa tuni je thamoi ma je tahan kre kelin leimai da longna tari magi anova maru police ka ka uda na sun pin haire kakai sor hon baware pikli bamo pani tuna kari tawdino khangjada mapi chadum sitham machi busanglamli jeff na mo pani do maningda tonghalaga kudak ta kelin bulang sangda pukhali kelin chada thakta pukui malakpana gyan manglakpani khajik thengtharam da thawai manglam ba yai duna doctor na hairi nimitstagi pukchel charu jeff na kelin gile kai da lakpa khoding masin mo pa hongi chana thaknaba karino kharadi dum puraga lakpa horokhi mokpani bnu sijabki kalaba sapudu khangmana jeff na kelin da tatana haiki abem nang sonthabe adiko nang de kan bini ko nang soladi nang ino pani pani kanani yang sinbini nang di kan gadabni ko abem asumna parak pai khudagi khangnar ki jeff na masin mo pa makhoi hongi chana thangna chang naina pupira kudana tana punsida khang kannabagi thawna so tatana hapiki police ka kana haiba wa khoding ma pikli vikelin na sponsor ni sing chupsin bagom matam pumada puning changna tasin jai chupsin jai adobo ahong bagi jela taw thaba mioi punsini nongmadi jeff na lakpada hangduna talaiba kelin gi thonaw lo longki thongsuma pandagi solo longki numitstagi adongai thongnaw to amona hangakidre angang ohomdo mamana topa saramda pudna chatkiramle chahi kungi matong jeff leiba kyamadi mioi bajati gi thabak mathamoi singna tormlaga thabak tagi pothare karigum badamana chahi kyagi mamangda mabu ubada harahara khut hairakiba maraibak thipinu pimchado hegik ningsingi ningsinglappa khoding makhoiba soingam thon bino thamoi singna prathana tawjai nongmayai farabun min amada je pauche padna mangonda famlingai masin mo pawhum do ka thengna khiwa adongai gi cancer sardagi jennifer jones kobi investigator no pi malakpuna jep ta haire apabung nangi ro paw malai ese je baw sipai bio a meeting amagi ne babung soidna lakbida yadabani ko thabak pothara ba matam da kari ro meeting no khan al oirab jef meeting mafam da lakhi mafam do europe da jef masana masagi mamit pu thajaba ngamjaramde kari noribudo mamang maktada masak matok chang kholabi mityeng na thona som loinabi mai pakpagi mangala mai thongda ngali binu piyama mapukning penjabai mapira sintha angang machagum kamnong noktuna leire chahi kun gi matung sta ma bu ngai duna leiramle jeff na kikpi kiba thawsa lirik amadi happy kiba thonana mathamoda duk sangma matamdo police ka kabi sorgum lacha akang kan hona jarapagi mai hoina kelin ngasidi lemjana famoiraba mathamoi singna thabak tawbi leita laira tata tengbang gi masak nairabi Houston gi police officer moiramle makhoi ni gi matawda ipum khuding pena kamna khibane